Pathian pekmi laksawng mu. Kei hna hi zeidang ah khin hman awk ka tlak ngaingai lo. Nan ka huammi cu study tuah hi ka huam. Cun hi bantuk cawnpiaknak hi vai tel mah zong va cawn. Hihi ka huam. Sinain thlacamnak lei pang hna khin ka thazaang va der ngai. I kha bantukin minung hi kan thazaang ṭhawnnak le kan thazaang dernak khi ai tluk lo ai lo lo tiah ka ruah. Sinain kan kan tongh lo dingmi thil khi a um. Boundary minung hi kan nei cio i tahchunhnak ah Evangelist kan kawhmi cu camp pakhat kan tuah caah anmah i hliphlaunak ca i kan kawhmi a si caah khan khatiang a kan huap piak ah khan a rian a dih ka ti. A herh lo i doctrine a cawn zong a cawn lomi, a thiam zong a thiam tuk lomi khan i thlak hlah seh. Doctrine cu amah kan dah a si lo. Hi Khrihfabu a buai zongah amah nih a phisin khawh ding zong a si lo. Ai thlak ding zong a si lo. Mah bantuk ah khan cun expert an um i cucu roih a herh si le i roih ding an si. I kan i hmuh thiam lo tawnnak hi zeidang si lo in kei cu hitin ka ruah mah nih i thlak lonak i kan i thlak tawnmi te hi kanmah zong nih kan type a si lomi evangelist pungsan kha kan lak khawh lomi kan thiam ve lomi kha cawn kan i tim. Cun anmah zong nih an cawn ve lomi biblical kong te hna cucu nih cun cucu a chim ti bantuk te hna ningcang lo i aupi bantuk kha kha bantuk tete kanmah kan boundary chung tete kan um a si ahcun ṭuanṭi khawh lonak zeidah um Pathian rian chungah kan i ṭuan kuttlai in kan ṭuanṭi kho hrimhrim lai ti hi ka zumh. Kai lawm.